A lu ai, chyeju hte hpring ai, chyeju manap nhtoi rai nga u ga. Dai ni dai hpawt, Madu Yesu Hkristu a shaning 2023 ning, bat hpang 5 ya chyeju jan manap hta e, tsawra ai, Luka ginwang, nu wa hpung masha ni hte rau, anhte KBC shingwang ting na, nu wa hpung masha ni, Luka ginwang a online mungga hpe bai chyawm madat hkam la lu na matu, ahkaw ahkang hkam la lu ai, garan kachyan lu na matu, ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya majaw, shawng nnan Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga mu ga, shaning nnan naw re ai majaw, dai hpawt na manap mungga hpe gaw, Karai myit dik ai shaning ngu ai ga baw hte matut na n-gun atsam la sa wa ga. Mahta ai Chyum daw gaw, Mahte daw kaba 6 daw kaji 10, bai na Yawhan daw kaba 6 kaji 29 hte, Yawhan daw kaba 15 kaji 12, bai nhtawm e, Ehpesu daw kaba 4 kaji 13 ni hta mahta na, dai hpawt e, Karai myit dik ai shaning ngu ai ga baw hte anhte chyawm n-gun la sa wa na re. Tsawra ai nu wa ni, Madu a mungga hta, Mahte daw kaba 6:10 hta gaw, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik wa lit ga, nga nna, Madu Yesu Hkristu kyu hpyi sharin ya hte, Madu Yesu Hkristu kyu hpyi ai ga rai nga ai. Grau nna gaw, Karai Kasang a myit ra, Karai Kasang a myit dik ai lam, mungkan ga ntsa dik tup wa na matu gaw, kadai galaw na n rai. Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai, dai ni, anhte Luka ginwang hpung masha ni, dai ni anhte KBC shingwang ting na, Madu hpe tsawra kamsham ai sape hpung masha ni a lit rai nga mali ai. Mungkan ga ntsa e, Karai Kasang a myit dik ai lam byin na matu gaw, nambat langai ahkyak dik ai lam gaw, Yawhan daw kaba 6 kaji 29 hta, Yesu gaw, Karai Kasang a amu ngu ai gaw, shi shangun dat ai wa hpe kamsham ai lam ngu ai rai nga ai, ngu nna shanhte hpe htan wu ai. Yang Karai Kasang a amu, Karai Kasang a myit dik lam gaw kadai sha galaw ya lu a ni? Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte yawng a matu Karai Kasang a myit dik lam shabyin ya ai Madu rai nga ai. Anhte yawng a shahpyit tawt let yubak mara mahkra hpe kadai wa jasan jaseng ya lu na ta? Karai Kasang shi shangun dat ai Madu Yesu Hkristu gaw, dai ni wudang ntsa e anhte yawng a gawng malai hkungga tai nna, bungli ngut masali ai nga nna, Yesu gaw Karai Kasang a myit dik lam hpe galaw lai wa sai re. Dan na ndai mungga hta mung, Karai Kasang myit ra lam gaw hpa rai ta? Karai Kasang a myit ra lam gaw, Yawhan daw kaba 6 kaji 29 hta mayat tsun ai hte maren, Karai Kasang a amu ngu ai gaw shi shangun dat ai wa hpe kamsham ai lam rai ra ai. Dai re ai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpung sha ni anhte yawng hkra hte gaw, Karai Kasang myit dik myit ra ai lam byin na matu gaw, nambat langai, shi shangun dat ai hte, shi a myit ra lam hpe mahkra galaw lai wa, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la matu majing hku anhte hkap la kamsham na gaw, Karai Kasang a myit ra lam, Karai Kasang a myit dik lam hpe npawt hpang ai lam re. Dai re ai majaw, dai ni Hkristu a shaning 2023 ning shaning tup i Karai Kasang a myit ra myit dik ai lam byin na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hte rau anhte asak hkrung hkawm sa ra ai hku re. Karai Kasang a myit ra lam hpe anhte shinggyim myit hku na, mungkan myit hku na, gade galaw timung, dik tup wa lu na lam n nga ai, hkum tsup ai lam n nga ai, ra rawng ai lam hkrai re. Dai re ai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la matu majing hku hkap la kamsham na gaw, nambat langai ahkyak ai lam re. Dai gaw Karai Kasang a myit ra lam re nga nna, Yawhan daw kaba 6 kaji 29 hta i, shi tat dat ya ai, shi jaw ya ai kasha shingtai hpe kamsham na gaw, nambat langai bungli kaba re. Dan re majaw, Yesu hpe hkap la kamsham ai anhte gaw, dai ni Hkristu a shaning 2023 ning tup mung, Yesu hte rau rai nna, Karai a myit dik lam hpe matut na anhte Madu hte rau mungkan hpe daw jau ai ni, Karai Kasang a myit ra lam hpe matut na asak hkrung hkawm sa ni tai hkra shakut ja sa wa ga. Rai nhtawm e, Yesu Hkristu a myit ra lam gaw hpa rai ta, ngu ai hpe mung anhte dai ni Yawhan daw kaba 15, kaji 12 hta mahta na, Anhte Karai a myit ra lam taw gaw, Yesu hpe hkap la kamsham na, Yesu Hkristu hpe kamsham ai anhte taw gaw, Madu Yesu Hkristu a myit ra lam gaw hpa ta? Yawhan 15, kaji 12 hta, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, dai gaw nye a ga matsun rai li ai. Dai gaw Yesu Hkristu a myit ra lam re. Dai re majaw, Karai Kasang a myit ra lam rai nga ai Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai anhte ni gaw, Yesu myit ra ai lam gaw kamsham ai ni anhte shada da, Yesu anhte hpe tsawra ai zawn, shada da tsawra na matu gaw, ahkyak kaba rai nga ai. Dai rai nna, 2022 ning hta anhte kaning rai mi nga lai wa timung, tsawra ai nu wa ni, 2023 ning hta gaw, kamsham ai anhte sape shada, Yesu a tsawra myit hte shada tsawra nna, Karai Kasang a myit dik lam hpe matut nna anhte mungkan ga e, Madu a myit ra lam hpe shadik shatup ai ni tai sa wa ga, shada tsawra ga. Yesu Hkristu a tsawra myit gaw mara hpe magap kau ya ai. Yesu Hkristu a tsawra myit gaw mara hpe gun kau ya ai, hkam kau ya ai re. Dai re majaw, anhte kadai mung ra rawng ga ai, gawng kya ga ai rai timung, Yesu a tsawra myit hte shada tsawra nna, shada ra rawng lam hpe anhte hkam kau ya, gun kau ya, shaprai kau ya, shatsai kau ya na, 2023 ning hta gaw, Hkristu a tsawra myit hte hpring ai, Karai Kasang a myit ra lam hpe shadik shatup ai shaning de anhte matut na sa wa ga, ngu na mung, nu wa ni hpe n-gun atsam jaw mayu hku re. Bai na anhte Chyoi pra ai Wenyi a myit ra lam gaw hpa ta? Karai a myit ra lam gaw kasha hpe hkap la na, kasha a myit ra lam gaw shada da anhte tsawra nga na, Chyoi pra ai Wenyi a myit ra lam gaw hpa rai ta? Ehpesu daw kaba 4, kaji 13 hta, anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan lanang hkap lu hkra rai na rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni 2023 ning hta Chyoi pra ai Wenyi myit ra lam gaw, anhte nga manga hte gaw, makam masham lam a myit hkrum na lam, anhte shada Madu Yesu Hkristu hta tsawra magyep kap nna, myit hkrum myit ra, Karai Kasang shangun tsam ai, sumsing lamu e Karai Kasang myit dik ai hte maren, ga ntsa myit dik wa na matu, Yesu Hkristu hpe hkap la nna, Hkristu a tsawra myit hta sak hkrung nna, shada da tsawra nna, Karai Kasang a makam masham, Madu Yesu Hkristu matsun maroi mungga hta e anhte shada myit mang shabawn nna, myit hkrum myit ra, 2023 ni hpe, 23 ning hta e, Karai myit dik ai shaning byin hkra matut na shakut sha sa wa ga, ngu nna, ndai mungga hte, dai ni, Karai myit dik ai shaning ngu ai ga baw hte, nu wa hpung sha yawng hpe e, dai hpawt na, anhte ganghkau mungga hpe e hpungdim dat ai hku re. Na la ai ni, shaning nnan hta Madu myit ra lam hku shajin na asak hkrung nga nu wa hpung sha ji npan yawng a ntsa e, dai Madu a myit dik myit tup ai lam hta asak hkrung lu na chyeju yawng a ntsa e shaman ya u ga. Chyeju kaba sai.